Hello, mga kaganap! Yana, Sabado nga adlaw, magkikinaturog ngan maglurulampingas la unta ako hit mga kasapaan kay mapapaso. Pero tungod nga DepEd's Portfolio Day yana, makadto ako eskwelahan para ipamarayaw ngan mag-award han mga kabataan nakon nga mga achievers. Asya nga ini, mga kaganap, an project san akon mga kabataan. Tadi liwat hiya, asya an mga kanan grade 4. Di ba, mga maghusay? Pinagkurian gud to nira, mga kaganap, kaya deserve gud talaga nira an maupay nga grado. Ha unexpected nga panhinabo, mga kaganap, umulpot an amon usa nga bisita nga mahusay, nga tikang pa ini hiya ha division office. Hiya an Assistant Education Program Supervisor under us, hi Ma'am Olga Tan. Last ko ini nga ginkaharampang hi Ma'am way back 2017, pero ginkumpara ko an akon kalugaringon. Bagan pabata nang pabata man hi Ma'am, pero ako, palagas nang palagas, pakuyot nang pakuyot. Bakit kaya? Dahil kaya sa wala akong jowa? Charot! Sunod, naghatag liwat hin malaom-laom nga pag-welcome an amon SPTA President nga hi Kuya Christopher Caballera. Bongga talaga hi Kuya nga naistorya. Confident! Sunod naman nga naghatag hin malaom-laom nga mensahe ha mga kag-anak, mga estudyante, ngan mga kamaestrahan, an amon Committee on Education, Honorable Rosalie V. Lagutan. Nagpapasalamat ako ha iya kay bisan man malain na niya inaabat, nagpursige gud talaga hiya bumisita ha amon eskwelahan ngan makiduyog hini nga amon Portfolio Day. Damo-damoan nga salamat, Ate Sally! Usa pa nga highlight han amon Portfolio Day, mga kaganap, an financial report na pinangunahan han amon aktibo nga SPTA treasurer. Aba daw kay diri harumamay, mga kaganap, kay very detailed talaga kon mag-report ini nga amon treasurer. Klaro-klarohan gud, mga kaganap, kon nanhingain ini nga mga sapika. Bongga! Syempre, diri mapaperde an amon school head nga hi Sir Joel han iya State of the School Address. Iginbalandra ni Sir Joel an mga accomplishments han school han iya pamamahala. Aba daw, mga kaganap, bongga talaga ni Sir Joel kay damo talaga it iya mga accomplishments. Ngan we are praying nga diri la anay ini bumalhin ni Sir Joel kay baga mautdan kami hin pako, mga kaganap. Aba daw ini, di na kami hini makalupad. Kahuman mag-talent showdown ngan exhibit han mga projects and outputs han mga kabataan, sumunod liwat, mga kaganap, an teacher and parents feedbacking and card signing. Dinhi nga portion, mga kaganap, aba daw nga kabuisitan, nahabiling ko an akon laptop. Magpa-PowerPoint presentation unta akon akon mga agenda. Pero kay maparaan man kita, of course, an traditional na la, chalk and board. Pinag-istoryahan namon ngada, mga kaganap, an about Catch Up Friday nga importante hiya. Ngan of course, an mga performances han mga kabataan when it comes to literacy and numeracy. And of course, mga kaganap, an pinaka-highlight, an amon graduation kay di na maiha, which comes on May 29 to 31. Kakaiba gud liwat ha feelings, mga kaganap, kon baga nagkakaharampang kamo hit mga kag-anak hit imo mga estudyante, kay baga karagtatawa gud kamo, iba gud la kon baga matured na gud talaga it mga pangutok hit imo mga kaistorya. Nagpapasalamat ngay-an ako han hulos nga suporta han akon grade 6 parents, ngan hinaot unta ipagpadayon niyo it iyo pagsuporta hit mga kamaestrahan, kay para man la gihap ini it kaupayan hit iyo mga estudyante. Han pagkakulop liwat, mga kaganap, nag-meeting liwat kami para han amon end of the school year rites. So it takes a lot of time para maging successful ini nga amon event. So mag-prepare na la kita nga daan. Dinhi la anay tubtob it akon vlog, mga kaganap. Salamat han iyo pagkita, ngan please paki-react hin heart, follow, ngan of course, share ini nga video. Damo nga salamat. Bye-bye! Mwah!